bailes hasta el viento y apartar el rencor para curar tu sed, y apartar el rencor para curar tu sed. Desde 5 años empecé a comprender en la vida, al lado de mi familia crecí junto con la paz, y he llorado en la noche, y he llorado en la mañana, y he evitado caídas en María resbalada, y he evitado caídas en María resbalada. Ya pasa lo del profeta, dueño de varios caballos, que lo enseñó a comer carne para que no comiera pan. Y al cabo de la jornada, como todos pueden ver, el día que tuvo carne, se lo comieron él. El día que tuvo carne, se lo comieron él. Y cuando estaba allá arriba, me mandaron de picar. Y cuando estaba allá arriba, me mandaron de picar. Por su teca y los brazos de mi gran fanática, de esa gente que me quiere y que yo quiero apoderar, de esa gente que me quiere y que yo quiero apoderar. El pueblo que me dio su corazón. Que lo enseñó a comer carne para que no comiéramos pan. Y al cabo de la jornada, como todos pueden ver, el día que tuvo carne, se lo comieron bien. El día que tuvo carne, se lo comieron bien. En una tierra lejana donde estuve trabajando, allí tuve un desencanto por una palabra, por caída en la escalera. Así me quedo lisiado, pero aquí estoy parado, con mi gran fanática, pero aquí estoy